disaleleng nileleng nado asini roham. Maulia tema rohanami tuho, ala diramoti ho hami sian lasai laon sahat ro di sadarion. Hupuji hami maho ala naung sahat tu hami, barita na uli na sian anakmu Tuhan Yesus Kristus na pangaulu hami. Maulia te hudok hami tuho, ala di bagasan dame dot hasonangan, di leon ho hatam nabadiai. Saya asima roham, urupi mahami mangulahon nanidokmu. Asa hot rohanami, jala tarparengeon hami parange nabadia. Saya ajari, jala paim baru marohanami. Asalam ias hami, roh di hasisuda ni bohal nami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangion hamuma patik ni debata, nani enet sian 2 Timotius 4 ayat 2. Jami taon hatai, hajojokon ditiki na une nang nosa une, pitsang, paingot, apoi marhite-hite nasa lambas. Tapa unduk ma rohata,
satopoti badosata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo na suatu dosan, para siroha na sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Hami halak pardosa na dangolon, ro tujolo ni habangsa habadion mi, manopoti jala mangangguk kondosa nami. Matsay jot-jot huarsay hami ho, marhite-hite pikiran, dohot hata, dohot pambenan nami narawai. Dang huhalongi hami ho, sian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gogo nami, nang dongan nami, dang doson diri nami hubayan hami. Dibayani, tama do rimasanmu, jala uhumanmu hami tuhamatean saleleng nilelengna. Alay nama porus mahami nuaeng tu asini roham nagodangi, mangido sian nasa rohanami, hasisaan ni dosa nami saluhutna. Saya urupi mahami, paubahon rohanami, alani Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si pangolu hami dohot alani goarmu nabadiai. Ale Tuhan, saya asi maroham di hami na dangolon. Amin. Tabegi ma baga-baga taringot tu hasisan di dosata. Songon sitong na mangolu au nina Tuhan Jehovah. Tung na solomo dorohaku mida hamatean ni parjahat. Nalomo dorohaku mida hamumulak ni parjahat ni tumadikon dalana asa mangolu ibana. Hasangapon ma di debata na dikicang. Amin. Oh
Tangion hamuma hatane dibata turpuk epistel di minggu 10 pitu dung Trinitatis. Sian Daniel tolu ayat mamuka sian ayat 10 tolu 110 walu. Marsikat soring mahita manjaha. Dungi piri-pirion jalan muruk situtuma sini Nebukadnezar mandokon ikon boanon si Sadrak, si Mesak dot Abednego tujolona. Jadi tarboan ma na tolu halaki tujolo ni rajai. Dungi nina si Nebukadnezar mandok masida. Atehe tongondo, Mesak dot Abednego, dang olo hamu mamele tu di batakku, jaladang olo hamu marsomba tu gana-ganaan, sere naung pacong-congi. Ope molo olo hamu nuaeng, disi di bege hamu suarani sarune, tulila, hasapi, arbab, sordam, gondang dot sandok ragam-ragam ni parhinaloan, marsinggang jala marsomba tu gana-ganaan naung hupauli i, alai molo so olo hamu marsomba, ikon tokin nai hamu timpal honoton tuliang pamurunan ni namar nala-nala. Dungi idaon ma manang debata Jahoba do tuk paluwaon hamu nasiat tangaku. Jadi Roma alus ni si Sardak, si Mesak do si Abednego mandok tu rajai. Ale Nebukadnezar, dang pola alusan namiho, anggota ringa Tuhan ido. Mololomo rohani debata nami na uolo tahal tidak kon ma hapor seatai songona hina tidak kon ni dongata sa hapor seaon di sandok portibion rap ma hita mandok au porsea di dibata Jahoba ido ama pargogo na sotulusan to tanau au porsea di Yesus Kristus anaknya dibata Jahoba na sasadai imana tinubuhan ni si Maria naga bega-bega sian toli parbadia ando orang sua bubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di pahuman ni selatus na mate tal pajal do ibana di hau pinar silang na tua tu banua toru nu ditano tabege ma kor sian wik teretengsin dohot kor El Sadai.
Topik ibadah saderion ima majamitahon barita nauli sian nasaroha. Dakdanak nasorang. Di hari Jumat 10 Oktober ngasorang sada dakdanak bawa sian keluarga Jonse Kennedy Opusunggu dohot inatai sarma boru pandiangan beralamat di Tebet masuk ke dalam wik Jaksel Tolu Opat. Inata dohot dakdanaki dalam keadaan sehat. Huria namoding. Di hari Selasa 7 Oktober nungamoding Ibu Mei Erni Sitohang opu mau 5 bulan. Beralamat di Serengseng Jagakarsa, wik lapangan Batak. Nunga dibawan tu udean di hari Kamis sia Oktober di TPU Kampung Kandang. Sai tu hatta mambain penghiburan dohot hagogoon tu sude keluarga nga ditinggalhon. Kunjungan gerejawi di hari Kamis 10 Oktober pukul 10 walu inganan di ruang Salomo. Nama jabui keluarga sahat Sidabutar inanglu inganan di ruang Salomo. Nama jabui keluarga Sintua Dr. Andes SD Sinaga inang Borumar Paung. Wik lapangan Batak di hari Kamis 10 Oktober pukul 10 sia inganan di ruang Salomo. Nama jabui seluruh anggota Wik lapangan Batak. Di Pangido tusude ruas na tergabung di Wekon Asaria mengikuti. Rapot Pandita Hatopan HKBP akan dipatupa 27 Oktober 1 tolu 10 Oktober nama ringanan di Seminarium Sipoholon Tapanuli Utara. Seluruh panditata, Pendeta Sobok Simanjuntak, Pendeta Hercules Panjaitan, Pendeta Nurista Simanjuntak mengikuti rapoton. Tatangnya konma rapoton berjalan dengan baik. Majelis HKBP Sudirman menghimbau tusude ruas agar mambaen pelean bulanan atau tahunan untuk menopang operasional gereja. Panitia Natal 2025 dohot tahun baru 2026 Sianwik Setia Budi Jaksel 1, Jaksel 2, Jakarta Barat seharusnya di hari Mingguan diwartakan goar-goar panitia gabe minggu naro. Di hari Minggu sadarion 12 Oktober dibaen RPP Hukum Siasat Gereja tu Erinto Pardede Wik Jaksel Tolu Opat ala melanggar hukum ketentuan tentang perkawinan dan perceraian RPP bab 4.1p. Haputusan namat saya ringkot. Sesuai dengan pembahasan dan keputusan bersama di Sermon Parhalado Rabu 8 Oktober 2025. HKBP Sudirman dalam pengorganisasiannya dan seluruh pelayan akan mengikuti dan mempedomani aturan dan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen 4. Dewan Koinonia, ibadah puncak Parheheon Ama HKBP Sudirman di hari Minggu 2 November di ibadah Manogot. Panitia HUT, perbaikan susunan Panitia HUT ke-64 sesuai SK Pimpinan Jemaat dapat dilihat dalam lampiran Warta Jemaat. Huria HKBP Sudirman Jakarta Mandok Moliate tu keluarga Kak Padang Inang Boru Marpaung ala patu pahon snack di ibadah sadarion ala ucapan syukur sia nasida. Huria HKBP Sudirman Jakarta Mandok Moliate tu Brian Silayan dan Elsa Sinisuka ala patu pahon bunga altar di ibadah sadarion. Ruas namar sahid di Jabu tajahama di lembar tiktingon tatangyakon ma asat tibu malum nasida. Aka tikting na asing boima tajaha di lembar tiktingon. Ima tikting di minggu sadarion. Tabi gema kor sian remaja HKBP Rawamangun diuruti vokal grup remaja HKBP Sudirman Jakarta.
tabege ma sosialisasi sian seksi kesehatan. Selamat hari Minggu bagi kita semua. Kepada yang terkasih Amang Pendeta Joni Rumahorbo STH, kepada yang terhormat Amang Parhala II HKBP Jalan Jenderal Sudirman Jakarta, kepada yang terhormat Amang Inang serta remaja HKBP Sudirman dan remaja HKBP Rawamangun Jakarta. Horas, salam sehat. Puji Tuhan Yesus, karena pada hari ini saya selaku Ketua Seksi Kesehatan, saya perkenalkan diri saya adalah Nyonya Situa Dr. Nunu Hutagalung Bauru Sinaga sebagai Ketua yang pada saat ini akan mensosialisasikan mengenai acara kesehatan. Di mana acara ini didukung oleh Dewan Diakonia dari Seksi Kesehatan HKBP Jalan Jenderal Sudirman bersama dengan Fakultas Kedokteran Universitas Kristen Indonesia dan Rumah Sakit Jantung Jakarta. Dengan rasa sukacita serta bahagia, kami mengadakan rangkaian kegiatan kesehatan yang berupa senam jantung sehat. Seperti kita ketahui bahwa kita paham kesehatan itu sangat penting, terutama adalah kesehatan jantung. Untuk itu kami mengajak Amang, Inang, Naposo, remaja untuk sama-sama sehat ya. Kita sama-sama senam bersama pagi hari, tanya-tanya, apa itu demensia vaskuler? Tanya-tanya, apa itu demensia vaskuler? Ya untuk itu dimohon kuler. Ya untuk itu dimohon kehadirannya biar bisa kita paham ya bersama-sama. Yang tidak kalah menarik serta penting adalah adanya rangkaian kegiatan berupa pemeriksaan kesehatan yaitu mini check up. Di sini tensi, nadi dan gula darah sewaktu, serta screening kesehatan mata berupa katarak yang dilakukan oleh Dr. Reine Aritonang, spesialis mata konsulen. Dokter ini juga berasal dari Rumah Sakit UKI Jakarta. Pemeriksaan EKG juga tidak kalah penting ya di sini. Untuk 20 peserta kami berikan secara cuma-cuma, tapi di sini ada syaratnya yaitu adalah dari dokternya nanti yang memeriksa terlebih dahulu apakah diperlukan. Cuma untuk untuk dewasa muda kami juga menyediakan EKG yang berupa screening 2 lead. Jadi EKG itu bisa untuk mendeteksi secara dini. Adapun kegiatan ini adalah dalam rangka promotif, preventif, serta bentuk kepedulian dari Rumah Sakit Jantung Jakarta serta dari Fakultas Kedokteran UKI yang bergerak dalam bidang kesehatan. Di mana kita percaya bahwa jemaat HKBP Jalan Sudirman dan khususnya masyarakat pada umumnya sangat memerlukan edukasi terhadap kesehatan jantung. Dan kita tahu bahwa jantung adalah organ yang sangat utama ya dalam kehidupan manusia. Untuk itu kita harus menjaganya. Lalu bagaimana kita menjaganya? Kita harus datang dan hadir ya di acara Sabtu tanggal 18 Oktober 2025 yang dimulai dengan senam di pukul 8, jadi dress code-nya harus pakaian senam. Lalu nanti pukul 9 kita rest dulu, istirahat. Dan di situ disediakan juga snack, ada kopi, ada teh. Lalu setelah itu kita akan talk show dan di pukul 10 dan pukul 10.45 kita akan melakukan kegiatan pemeriksaan kesehatan. Dan ini pun sudah pernah kita lakukan tahun yang lalu ya. Tahun yang lalu tepat juga di tanggal 19 Oktober. Untuk pemeriksaan kesehatan di ruang Salomo, Jalan HKBP Sudirman Jakarta dengan target peserta 100 peserta. Dan tidak kalah menarik ya, yang sudah pernah hadir sebelumnya ada door prize ya. Jadi ada acaranya begitu meriah sekali. Amang Inang serta adik-adik remaja Naposo yang saya kasihi,
Mengingat acara ini merupakan satu kesempatan untuk menjaga kesehatan jantung, maka ada baiknya kita meluangkan waktu sejenak untuk hadir dalam rangkaian acara kegiatan kesehatan ini. Pendaftaran masih kami buka, di mana pendaftaran bisa langsung menghubungi ke nomor telepon saya di sini atau bisa langsung ke Pelkes Bethesda paling lambat 16 Oktober. Demikianlah sosialisasi dari Dewan Diakonia Seksi Kesehatan, the last but not the least. Walaupun bahasa Bataknya pasir-pasir, tapi saya coba ya. Saunari tahun partondion ni bulan. Monang do polos mahita roha, marhite darah holong na mardumu, jantung hipas-hipas, boi marsangap. Artinya, di suatu malam di bawah sinar bulan, mari kita sucikanlah hati, menjaga darah dan kasih yang mendalam, agar jantung kita sehat selalu terasa. Horas. Tapi gimana sosialisasi sian panitia hari ulang tahun HKBP Sudirman Jakarta. Shalom. Yang kami hormati Amang Pendeta Sobok Simanjuntak, Amang Pendeta Joni Rumahorbo, Amang Inang Parhalado, Dohot Tusude Amang Inang Natuatuan Nami, Dohot Remaja Napo Sebulung Ruasni HKB Sudirman Jakarta. Horas Madihita Saluhutna. Amang Inang, tidak terasa sebentar lagi kita akan merayakan hari ulang tahun gereja kita yang ke-64, tepatnya di tanggal 11 November, di mana kita bersama-sama akan mengucap syukur atas kasih karunia yang diberikan Tuhan kepada gereja kita selama 1 tahun ini. Adapun tema HUT tahun ini diambil dari 1 Korintus 3 ayat 11, Tuhan Yesus Kristus batu penjuru, dengan subtema HKBP Sudirman Jakarta dibangun di atas pondasi batu penjuru yang benar dan dipersatukan oleh iman dan kasih Kristus. Adapun rangkaian HUT ke-64 HKBP Sudirman kali ini adalah yang pertama, ibadah ucapan syukur yang akan dilaksanakan hari Selasa 11 November 2025 pukul 18 WIB bertempat di Gereja HKBP Sudirman Jakarta. Yang kedua, ibadah dan perayaan HUT ke-64 di hari Minggu tanggal 16 November 2025 pukul 8.30 WIB bertempat di Gereja HKB Sudirman Jakarta. Amang Inang, dalam perayaan HUT tahun ini kami panitia juga akan melaksanakan penggalangan dana sebagai dukungan untuk penyelesaian pembangunan gereja kita. Dan berdasarkan informasi dari panitia pembangunan, bagian pekerjaan yang belum selesai antara lain adalah pekerjaan taman belakang, bangunan pelengkap, pekerjaan jembatan penghubung, tampak belakang gereja, pekerjaan finishing basement gereja, dan pekerjaan taman, halaman depan, dan pagar. Saat ini, proses pembangunan area taman belakang masih terus dikerjakan dan berikut foto progres pelaksanaan pekerjaan taman belakang. Dan berikut ini juga ada visualisasi taman belakang. Konsep area taman belakang ini adalah ruang terbuka hijau dengan dikelilingi oleh pepohonan, kemudian taman yang indah, dan ada area taman dan area olahraga, kemudian ada tempat bermain untuk anak-anak, ada amphitheater untuk acara-acara outdoor seperti KUR, kemudian ada juga ruang penunjang yang bisa kita manfaatkan untuk pertangyangan di area outdoor. Panitia pembangunan juga sedang membuat detail desain taman dan halaman depan, sehingga kedepannya gereja kita akan semakin indah, nyaman, dan tentunya sejuk. Adapun dana yang dibutuhkan untuk menyelesaikan sisa pekerjaan fisik tersebut kurang lebih sekitar 2 miliar rupiah. Dan untuk mendukung penyelesaian pembangunan tersebut, kami panitia HUT telah mempersiapkan beberapa kegiatan. Di antaranya adalah gerakan Taman Gerejaku. Ini adalah gerakan pengumpulan dana untuk penyelesaian
area belakang, depan, dan jembatan penghubung serta area basement. Dengan membeli voucher senilai 200.000 per lembar, kita bisa memberikan pengumpulan dana untuk penyelesaian tersebut. Dan per hari ini Amang Inang sudah bisa membeli dan mendapatkan voucher atau kupon tersebut melalui Sintua Week atau langsung ke panitia HUT. Yang kedua, bazar makanan. Bazar ini dilaksanakan setiap hari Minggu setelah selesai ibadah di pintu masuk gereja. Dan yang ketiga, proposal ornamen. Proposal ini adalah donasi untuk item pekerjaan tertentu seperti pengadaan pohon, taman, dan lain sebagainya. Yang keempat, silua kategorial dari seksi lansia, ama, perempuan, naposebulung, remaja, anak sekolah minggu, dan silua dari Parhalado. Dan yang terakhir, ucapan syukur pada saat ibadah dan tortor pada saat perayaan. Dan semua aktivitas penggalangan dana tersebut dapat menghubungi nama-nama panitia HUT yang tertera di warta jemaat. Dan dalam kesempatan berbahagia ini, kami dari panitia HUT yang ke-64 dengan kerendahan hati memohon
martangiang mahita. Damini debatana sumurung sian saluhut na roha, ima na mangaramoti aka ate-ate dohot pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita manginang, jala tangat do botohon ujung nai do jari-jari, jongjong hami dison jumolo hami marsiat tabi, ahu padita Jonni Parlindungan Rumah Horbo, nahualap ima Lydia Priskila Boru Siregar, hami makobasi di HKBP Rao Mangun, di Bagasa Tikio Rodo hami secara khusus Huria HKBP Rao Mangun, na nisuhuton ni remaja HKBP Rao Mangun, rap dohot adong pendamping amang situa nenggolan, dohot Dewan Kak Marlin Borusiahaan, dohot pendamping remaja Kak Hartati Boru Harianja, dohot sadanai pendamping Kak Purnama Boru Butar-Butar. Sahalinai horas madihita amanginang. Amanginang hurian itu hata di Bagasa Tikyon sahat ma barita nauli tuhita di minggu pasapulu pituhon dung Trinitatis nienet dosian suratnya Apostel Paulus tuhuria Rom biddu sada mamukasian ayat sia walu sahatu ayat 15 songono madidok disip. Madok mauliate ahu jumolo tu debataku marhite hite Yesus Kristus siala sude hamu ala tuliat portibiodo tarbarita haporsiomuna dang masa diau marningot hamu ia sitidangiku debatado nahuoloi di bagasat todiku di nahubaritahon anak nai toktongdo hupangido diaka tangyaku anggiat tung manang adiga pe lomo ni rohani debata patiur hodalaku manopot hamu ay masih holdo au marnida hamu anggiat tung tarlehon ahu tu hamu deba silehon-lehon partodion patoguhon rohamuna oddo tahe nang dapotan hiras ni roha nang ahu siak kamu hinorhon ni hapor siot tabi alai naing ma boto omuna akadongan nang jot-jot di tahirohaku manopot hamu asa marparbue ahu nang dihamu songon na di aka bangso na libani alai tarsabat doau rasi rasa nuaing namarutang doau di halak junani nang di bangso na liban diaka parhapistaran nang di aka nahurang roha dibaheni husakap sian nasa rohaku majamitahon barita naulii nang dihamu di huta Rom di sido sahatna. Amanginang di bagasan parngoluata sada na adong di bagasar rohata songon sada jolma hita naturni jolma sai ikodo makalomohon lasni roha. Kalaupun amang bahasa Batak, anak-anak remaja bisa ya sedikit-sedikit ya. Ya. Satu keinginan daripada tubuh kita ini memang menginginkan kita bahagia, las rohata marolo polop daging nang todita. Danga dong naro di bagasa parmingguanon na solomo rohana marolo polop. Adong doi solomo rohana marsak. Tidak ada.
Kalau ada orang yang suka sedih, saya tidak tahu bagaimana orangnya. Tapi kalau kita suka masih bahagia, suka tertawa, marulup-ulup, tadaan nahita, jiwa kita masih sehat dalam keadaan baik-baik saja. Alai amang inang, nadiga mahita parpudi marulup-ulup. Kapan kita merasakan bahagia, namacai las rohata. Natuari do, nari minggui do, manang na di bulan nasalpu do, manang di tahun nasalpu do, gok olop-olop ta. Allah, olodo saha di bagasa tikin wengon, suhat-suhat ni olop-olop, suhat-suhat ni akalas ni roha, say hobar tulas ni rohata, molo adong dongata, songon halak bataki, molo gabe ibana, mamora ibana, maduma ibana, say sipata, oddo suhat-suhat ni jolma, namarlas ni roha. Bereng maamanginang, tatahido nalaho mardalani, jala ditiki na mardalani ihita, say pikirata, asa marulup-ulup to dita dagingta, boydo to kim marulup-ulup, boydo to kim marlas ni roha hita, alay mulak musay hita tu Jakarton, jupang mamusay hita, dohot aka ulaun si ganupari, kembali lagi ke laptop. Rumah tangga saya di dokma, daku sangka, arharoroan, tarja jaha hatani debata, jala tabereng do pardalanan ni ngolu ni si Paulus, bahwa las ni roha olop-olop di bagasan ngolu ni si Paulus telah tergantikan dengan kemuliaan Tuhan, dengan firman Tuhan, nunga targati hobe. Alani do manginang molo hujahan akin hatani debata dia walu maddo mauliate au jumolo tu debataku marhite Jesus Kristus siala sude hamu ala tulia portibiodo tarbarita ha porsiomuna. Las ni rohani si Paulus, las ni rohana ima ala tarbarita ha porsiaon napolin. Karena iman mereka setia kepada Tuhan telah tergantikan oleh hal-hal yang mungkin menurut kita bahagia, tetapi menurut Paulus molopolido haporsiaon ni huria na adong di Rom. Songo kamu akan tua-tuaku. Naborhat akaya na komu mangarato. Ay sipata songo kita akadakdanak na di parserahan. Molo denggan pe aka parkarejoan ni akayanakon waeng manang di dia akayanakon anak-anak bekerja, dan hari ini orang tua, entah orang tua kita tinggal di Jakarta, entah tinggal di Ponapasogit, las ni rohani akana tua-tua hado. Molo disukut tu akana tua-tua, ahado mabelas roham among, ahado mabelas roham inong nuaengon. Totu las dorohamu molo denggan anak komu parkarejoan na, las do tahe? Las dorohamu molo marbur, molo manguli ibana. Las dorohata molo muli ibana, las dorohata molo marpahopu hita. Alai narohaku, nunga sahat kita songo si Paulus, ulas do rohani akana tua-tua, molo diboto anakna di parserahan, molo diboto akayanakon nai, polin haporsionna beriman teguh kepada Tuhan. Kita butuh uang. Kita butuh jalan-jalan. Kita butuh nama kita ini dikenal di HKBP Sudirman ini. Kita butuh bahwa kita adalah manusia yang memang menginginkan itu. Tetapi sampai kepada pengharapan kepada Tuhan, kita mau diingatkan. Gati homa las ni rohami akana porsea, gati homa olop-olopmi dang besai ikon manang aha nadapotmu pencapaianmu alai marhite haporsiaon napolin, iman yang teguh kepada Tuhan di dalam Yesus Kristus. Tabereng maaka budaya nuengon namanginang. Allah molo borhat peakayana koton manang tu dia penasida berangkat. Pasti kalian anak-anak terkadang terlalu reseh nih mama, reseh nih bapak. Kenapa? Pasti karena kita orang tua selalu jam berapa pulang. Mau nunggu jam berapa pulang, udah di mana, siapa temannya.
Molo siapa temanna, mulakan nona sida sia sikola, si pata olo do peta itip handphonenya, siapa temannya. Tertadok meet, jangan pacaran ya, kalau belum kerja. Molo jupang musena donga-dongana, siapa pacarnya itu? Agama apa itu pacarnya? Kenapa kita lakukan hal seperti itu? Alalomoro hatta tuaka sudut nau poso, polin haporsiaun muna, iman kalian teguh di dalam Kristus. Kalaupun orang tua kita kepo, kalaupun orang tua kita super protektif kepada kalian, itu bagian daripada sukacita kami bahwa orang yang kami kasihi, anak-anak kami, itu imannya teguh kepada Tuhan. Tabereng maamang inang. Jadi ya saya hudok doi tuaka sudut no poso no engon, memang hita na tinggal di daerah kotaon hamina agak pinggir tu Rawamangunan. Mungkin nunga heado sehali mardalat-dalat tu mall na di Piman. Memang agak beda dotong aura-aura Jakarta Timur doho Jakarta Selatan. Jalan hudok do tuaka sudut no poso. Pata dahonom mudo napolin haporsyamu maradopon debata. Engkau menunjukkan imanmu setia kepada Tuhan. Hudok majo. Dihita halak Batak, Uria Kristen, Batak Protestan. Sai risi dope si malolongta. Sai asing dope parmerengta. Molo adong suduk na poso. Molo asing parpahean na rotu gareja do hudokon. Molo rotu gareja. Jadi bagasat partikian noeng kan. Adong do moden yakan na poso noengon. Moden yakan na poso noengon ni. Calanana songon na belga songon ni. Belga calanana sianata sahat tutoru. Hape satabi hata bajuna pedek alai mengembang. Jadi holan yaka tangan non torsabur ma akan aboy sabur. Karena itu modelnya memang nggak tahu apa baju anak-anak muda sekarang ini. Geleng songoni satabi hata nasa pusarnai. Hola diaka songonon bahtor sabur. Yang mau saya katakan adalah molo dipicang, molo dipaingot na tua-tuam, molo tapaingot aka sudut na poso, taringot tuaka aturan, taringot tuaka poda hita halak Kristen, poda hita halak Batak, nalahudo honota do, anggo hita iko poda napolin, iman kita harus kita tunjukkan melalui tingkah laku, perbuatan dan bagaimana kita berpakaian. Aikan noengok kan amang boy do sipata marbao pe, marinang bao pe, inang bao. Ala di Jakarta kita. Amang bao, ala di Jakarta kita. Alain hudo di si ikut patudu honot tado songon halak naporsea hita tu debata boama asapolin huriai boama asapolin akan naporsiai patudu hon haporsion nasida nat pandangan daripada orang Batak waktu itu bahwa molo bicar mataniari di Sudirmanon, bicar mataniari di Rawamangun, tatak mabula sian Rawamangun, tatak mabula sian Sudirman namarsi tatapa mahita disi. Macai masihol ibana. Begitu rindu yang meluap-luap tu huria rom. Masihol ibana lau pajupang rabdohot huria rom. Ala memang adong dari bagasar rohana naiko pasahaton na tu huria rom. Heado hamu masihol amanginang. Heado tahe hita masihol. Apalagi istilah naposo noengon molo lagi bucin-bucin na. Bentar-bentar update status, bentar-bentar tanya di mana, bentar-bentar kapan jumpa. Natuari dape namar telepon, sonari nu ngamar telepon. Hola saha di garejon nu ngamar hua, ibadah nomor 3 songonari. Dung mulakan no tu dia ho dung mulak, dung mangan no manganaha ho, dung mangan no tu dia ho muse. Karena terlalu cinta, maka kita merindukan seseorang. Manang ise di son naso. Adong didokon nahina holongan di rohana alaidang masihol tanda tanya belga. Siapa di sini yang katanya mencintai seseorang tetapi tidak rindu, tanda tanyanya besar.
Ido makana amang inang molo adong saya di suku kamu, saya neng pajupang dohot tamu, namar lapata doi laho pabuahon holong di rohana doi Tuhamu. Itu menunjukkan cintanya kepada amang, cintanya kepada kita kalau ingin bertemu. Satar songonom masa sitongna kerinduan daripada Paulus. Allah memang ditikii huria roh waktu itu. Dunia hanya dianggap pada zaman perjanjian baru. Pusat daripada dunia adalah Romawi atau Rom. Sehingga di Botonasida. Godang do di tonga-tongani huria Romi akan nama noba dewa-dewa. Godang do di tonga-tongani huria Romi akan nama ngolu di bagasan hedon. Hidup yang tidak sesuai dengan moral Kristen. Sega doaka naso makalomoho debata di huria Romi. Ala tongon hala Kristen di huria Romi adalah minoritas. Ini adalah dasar daripada Paulus ikom masihol, ikom pajupa ibana tu huria Romi. Ai di boto ibana do, macai ngol-ngol, macai borat situtu do, na dia do pani huria Rom ditikii. Otik nasida, godang akka pangarehei, godang akka na mangalili nasida, ubahen ikoro ahu mangapuli huria Rom, asa anggiat nian lam togu haporsion nasida, maradopod debata di bagasan Yesus Kristus. Amang inang nawaholongi di bagasan Yesus Kristus. Songo sahalak daina kamu seperti ibu terhadap anaknya. Bohama molo di botohamu ianak komu. Bohama di botohamu nasida di parserahan lagi godang masalahna. Atar bohama perasa atta molo di dokon anak kota di Jakarta kita le mangarato mayanak kota tuluat du desa na walu. Oma di bagasa tikinoengon di PHK doang. Atar boado perasa atta di tonga-tonga ni zaman na berkembang. Lomo-lomo niakan naposo, marminggu manang so marminggu. Bohado di bagasa partikio perasa atta, yana kota tatongos balajot tatiakan namar kuliah, tadokon nasida tinggal di kota besar, alai holan nasodo tatongos nasida parsi balajona, totu sahali marsikola, burjuho mangula ulahmu, pasti kita akan mengatakan hal seperti itu kepada orang yang kita kasihi. Dan inilah surat daripada Paulus ini. Dia mau seluruh jemaat yang ada di Rom, di tengah-tengah tantangan, baik di tengah-tengah minoritas, baik di tengah-tengah hedon, baik di tengah-tengah penyembahan Baal, ikodohononna, huapoi mahamu saluhutna, asa margogo hamu, polin haporsyamu, di tonga-tongani debata, na margogoi hokamu, sahat rodi ujung ni ngolumuna. Ido amanginang, martua mahamu akan tua-tua, dan berbahagialah kita anak kalau masih orang tuamu peduli samamu, kalau orang tuamu masih care kepadamu, menanyakan keadaanmu di sana. Bere kamu ma aka amanginang, nang jumolo moding na tua-tuana. Kepada orang tua kita yang telah mendahului kita. Moladong jabuta, moladong bagasta, tokinai tabaru, mula kamu tujabui, hasomalani halak Batak, pasti merayakan pergantian tahun yang lama ke tahun yang baru. Hola mula kano kamu manopot bagastai, molo nunga dang adong be na tua-tua tai, rumah tanpa papa, rumah tanpa mama, dang adong beto dina. Holan hudul ibana disi, holan modom imana disi, mula kita siap parserahan manopo na tua-tua tai las rohata. Karena kita tahu, molo aha penani dokon ni bapaon, molo aha penani dokon inongon ni, nama denggamai di bagasan nguluku. Itu makanya berbahagialah
Jika gereja masih mengingatkan setiap orang percaya, jika orang tua masih mengingatkan para anak-anaknya, jika para hamba-hamba Tuhan masih memberitakan peneguran songonang patu panakin ruhut parmahanion pamicangon asalampolindo huriai asalampolindo yakana kota asalampolindo parumah tanggaon di tonga-tonga ni huria nang dibagas negarata amang inang. Napatuluhon. Di bagasa tikyon masuk mahita tu topik minggu ima majamitahon barita nauli sian nasaroha. Memberitakan Injil dengan segenap hati. Totu dangholan obbe tatangihon taringot tu mabaritahon jamita tu lihat portibion. Ganub tahun, apalagi giganub pasca, say di suarahod do tuhita asa mabaritahon barita nauli. Tuakai sa do pinasahan ni debata barita nauli. Kepada siapa diberikan kesempatan untuk memberitakan Injil, yaitu kepada mereka yang telah beriman, kepada mereka yang telah merasakan anugerah kemurahan Tuhan, hanya kepadanya lah yang dilayakkan pemberitaan Injil. Dan mungkin nasohea manangihon taringot tu debata di bagasa Yesus Kristus ikom pasahaton barita nauli. Dan mungkin halakan alai tuhita ruas ni huria natongon romar minggu di bagasa tikyon barita hokamuma barita nauli paboa hamuma ise Jesus naung hina porsiomu tu lihat portibion asa sude bangso manada porsea tu debata di bagasan Yesus Kristus. Tu anak kota remaja pe. Lasrohakon akin adang binoto song dia persiapan ni raw mangunon neng tu HKBP Sudirman non laulat yakor. Jadi mula dengga pelat kor nasidai nunga dilatih nasida leleng ya manginang. Dang sabulan ni dilatih. Dang 2 bulan ni dilatih. Alai terus dilatih nasida asa dengkan. Tuaka sudut nau poso bah. Anak-anak remaja Sudirman penakin happy bahagia moldonya mamereng sian analesa ini kusongnon dari darunya buhina sida happy bahagia remaja ceria mereka memberitakan Injil Tuhan. Tentu tidak hanya kepada remaja tapi semua ini anak-anak Tuhan yang telah menerima Injil keselamatan, dia harus memberitakan firman Tuhan karena nama rutang do hamu nama rutang do au molo sohu baritahon Yesus nang di huhangoluhon marutang doau molo dang hupaboa huulahon ahanapinatupani Yesus di bagasan parnguluaku. Amang inang adong masada tudosan ilustrasi di Sadahuta di Pinesia adong 2 turis masuk tu kape. Jadi dina masukon nasida tu kape Roma nahudul di KPI sahalak bawa di dokma. Pramusaji di Joimana, saya pesan 2 kopi, satu di dinding, satu di saji. Dibuat ma kopion, di peakos ada di Jolona, jala dibayam magabar ni kopi secangkir kopi, jala digatukon ma di jono ni barnai digatukon. Dibereng turisom ma, diinum kopina, dung diinum kopina, digarar 2. Mulak ma sian kapion. Romuse na asing. Masuk muse tu kapion. Dung rotu kapion di pesan nasida ma 2 halak nasida, pesan 2 kopi, pesan 3 kopi, 2 disaji, 1 di dinding. Di parohahon ma. Dung di parohahon mula nasida, dung mula nasida, ada orang so mula nasida, digarar tolu. Bah, asi ngatehina. Alai
ikot joloromu sehita tu kapion, ahado na masa di hutaon. Ai molo di pesa jolma kopi tolu, HP halak na dua, digarar tolu, atar boado ina. Masuk mai mana di piga-pigari na itu kapion. Ikot jolo hubereng jo, ahana masa di hutaon. Ai song na bingung doa mangida aturan non. Diberengi mana mak. Bah, romu sejolma. Rojolma 10 halak. Dipesan kopi 15. 15 halak do na manginum kopion. Dipeakom malima nare kopion di dinding. HP ditongon rame jolma, Roma aka sahalak ama, natongon bajuna maribak-ribak, didokon imana ma, pesan kopi di dinding na. Dibuat masada kopi sian bartenderna, dipeakom matuna tua-tuaon, nariga-riga to bajuna, jala dibuat masya dindingi sada, mulak ma amat tahun, tang pola digarar. Bahtahe inna halak turisomma ulinai HP burjunai HP mangalehon halak na porsiai dan ikut diboto ise na mangalehon bah burjunai HP halak kristenon mangalehon nasida dan ikon mabahen merasa berhutang akan nama jalo alai gabi marulupulup nama jalo nang peso diboto ise halakna jang pola pautakon halak molope hujalo. Ala memang songo ni doa manginang. Ayolor si pata songo kami paditon bah baga kate baju ni paditai inna. Permekel memang. Kenapa kau tertawa seperti itu? Inna? Ale unang pabobo ada sianau do inna. Hata unang pabobo sianau do inna. Ai molo ni pake baju niba sai di doko jolma sianau doi bah ai sipata nama makyo penunga borak perasaan niba ai sipata nunga gabe ai boado tutuna roha ala memang godang jolma halak Kristen ma baritaho barita nauli ai sipata iko borhak nasida manang tu dia manang marhite akasi kola napadita alai di baga satikyon borhat manang tu dia hamu mananga hape na diulah hamu mananga hape di hataho kamu tuluyat portibion ikot bo paboahom ma tadaon nasida madebata diaka ulahmu mereka mengenal Yesus Kristus dari apa yang kita katakan ai bui dulu jauh makatai di sona manginang alai sada ulau nadenggan itu akan menjadi abadi dibandingkan 1000 perkataan yang baik tetapi tidak dilakukan. Songo ruas sita beta tapaboa ma Jesus naburju beta ma tapaboa Jesus sipalua dosa beta tapaboa para si roha do debata parholong ni roha do debata si lehon hanguluan tuhita jolma doho tu portibion datung hurang mora hita datung hurang malo hita datung hurang bagak hurang ganteng hita alai persoalannya adalah olo dohamu paboahon olo dohamu menceritakan apakah kita mau melakukan yang baik tentang Tuhan kepada dunia ini sehingga dunia ini melihat bahwa Yesus yang diberitakan oleh orang-orang percaya, bahwa Yesus yang diberitakan oleh Paulus itu membawa kesukaan bagi dunia ini. Tabaya koma amanginang molotongon adong ruas ni huriata natorong marukil di bagasa tikyon. Memang adong do ulau diakoni huriata mungkin. Ale atsugari ro tiba-tiba aka namar holong ni roha tu ibana naso headitadda naso situa wikna roma nopot ibana manang yakoni mana datung sotabbaha porsionna mula dong aka ulau naso heata rajumi taula honi tu aka huliat portibion dohot humalia kita datung ipatabahon ha porsionna lamanada debata si para si roha karena dunia membutuhkan kasih. Dunia membutuhkan Injil daripada Tuhan Yesus yang telah diterima
oleh orang percaya. Tokinaya teh marulang tahun, ono 24 tahun, HKBP Sudirman. Luar biasa penyertaan Tuhan. Di bagasan obason, boy hai marsaur dohot ruas nihuriam na adong di HKBP Sudirmanon. Dia kaparsauran nauli na denggan nunga hutangi hok kami hatam marhitelas ni rohani si Paulus ima togu polin haporsian ni huria Rom di tonga-tonga niaka hamaolon hasusaan dohok ragam niaka pangarehe tuakana porsea ima tutu hami Tuhan asarade mangopo Jehovah di bata amanami. Marsogot borhat makar wasni huriam mangalului ngolu-ngolu si ganupari borhat tuaka parubatanna diakana marubat borhat diakana mardalan borhat tuaka namar sikola dohot akar sahid di bagasna perawata di rumah sakit nang marsahi dohami nuaing bahkadang di botohami ahasahi di bagasa pamatang namion Tuhan molope ikom marsahi tami sahat ro ujung ningulu nami pada usia kami padelean haul mahami Tuhan bahkan asiroham pamalum mahami asa tabba haporsion nami tuho Yesus Kristus si pamalum Yesus Kristus si palua hami jolma. Tuhan Jehovah de bata. Mau lihat madia kapar sauran nauli na dengga di tonga-tonga di huriam Sudirmanon, rabdohot huriam HKBP Rawamangun, patuguhon haporsion niakayanakon nami mai, nama kahaholongi Tuhan de bata, marhite huria HKBP, asa marsia minaminan marsitukul-tukulan nasida, songon akar remaja, nahina holongammu. Mau lihat madiho. Di bagasa Yesus Kristus martangia kami todopammu. Amin. Mari dehita tapasahat ma peliata.
martangiang mahita. Ale de bata amanami na di banua kijang, hodo haruroan ni saluhut sileho-leho na denggan, doho na saulibasa na mauliutus. Upasahat hami masyan na nilehomi tu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajomu, di tonga-tongani huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite to dim, asalam hutadahami godang ni seleho-lehomi tu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banua gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang. Tadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pang.